men son ne? Neli men ke Kut Chauhai pulo, lapen licho amen ke Edwinson Teron pulo, alangli hadak jail alongsi do, lasi det kejat atum aphan ta chiningrilo. Neli chor aphan prapjin pen pini tina bangbo neli paloji aphansi chiningrilo. Tapos chiklo ejon pen la along aphan lang bang ave. Lasi prapjin pen nangpaloji aphansi chiningrilo. Nangli arta ko-an ne? Neli arta ke non 18 running bom anvelang, lasi nelitum chokchedetlo, lasi nelitum apa badai do-an sita nangdiya pen neli chor aphan prapjin pen paloji aphansi chiningrilo. Edwinson Teron aphan thana asor nanghangdet ke kopi alamthe pensi latum thana asor nanghanglo? Edwinson Teron lake neli sopo lo, patumi tarik 3 arni dak Chokihola Police Station along OC sir abang nangsopo aphan chevanra vangtha pulo. Neli mena si neli sopo kam keklem along pen chehangdunsi, ari akeng pachengroisi, dress pachengthanglo, lapen thana an neli ponlo. Lapen thana along kevang ahut, nangmunpi pu neliphan si nangpulo. Nangli munpi a-birth certificate ta pachevantu pulo, mane Edwinson apiso hei neli munpi lo, a-birth certificate ta pavantu pulo. Laso ateng pen neli munpi along birth certificate neli original a-birth certificate a-copy si ponlo. Lapen hadak abangke arta jumheklang, latum chepachor ahut arta jumheklang pu pensi a-birth certificate sitame thana OC sir si nangjop dodun cheklo. Lapen apar sitame neli sopo Edwinson aphan ta thana along nangthang cheklo. Lapen nangthang cheklo, aphi abangke Borpathar Police Station an pon nangji pulo, Borpathar an ponlo. Lapen Borpathar alongsi tumi lusuni lapen tumi sita padolo. Lasi non pini, non helang neli hadak pen kevang, Borpathar Police Station along pen hadak pen kevang, pini abangke neli sopo aphan abangke non medical treatment endamlo, medical treatment endam pen, medical report endam pen Bokajan court do pusi pu, la Bokajan court along parjappo, Bokajan court along parjapdetlote, ako dak Borpathar Police Station an chevanthupo, lapen penap ba penapdik along abangke hem kangsam along thondampo pusi nangpachinidun. Lasi nelitum penanso apei apo atum abangke chiningriji abangke ahoklo. Neli sopo abangke arta ningkan 24, 25 lelo. Ta neli munpi abang arta kekom chotlang pen apot, penan kedo ahut anta arta kekom chotlang apotsi neli oso ta chokle. Deng abangke abujok kekom animsopi pensi chepachorlo, ningkan 17 animsopi pensi chepachorlo. Lapusi kechokche kedolo. Laso kechokche angdeng sitame sorkar kecharipon manpeng kedo, ilitum kachinghon-e Karbi Anglong Autonomous Council along CEM akehai Ronghang sir, lapen anpar sitame Assam along CEM Doctor Sharma, alanglitum akangjinso akanghon lethot pen neli sopo aphan labangso ahem kangsam pen nangpajok thupe mesi hem amethang apiso aso lapen aporial atum pen kai ateng choklem chodam longji aphansi neli sorkar along choningri parpiklo, lasi lapu ke neli munpilo, alangli men abangke Ikut Chohai, lapen alanglitum inut kong-er atheke oso longlo, pinso oso, lapen arta abangke chiklo jon, chiklo jon akong-er do. Lasi pu apiso hei aphan atheke neli munpi aphan, lapen la kong-er oso thi-i aphan ingjinso ra, nelitum api apo atum aphan ingjinso ra, kechokche do-an sita neli sopo aphan ta diya thura, kai ateng amang hem pachevang nangji aphansi dak Karbi Anglong Autonomous Council kejapon kethe keding, nelitum local MAC pen chenglok, EM pen chenglok, lapen hu Assam along nelitum aphan nangcharipon Sharma kehai, Doctor Sharma kehai atum aphan an sita neli sopo aphan kai ateng amang pachevang nangji aphansi nelitum ahemtun pen choningri ponlo.